Vinaka vakalevu na dau vakasukuna mai ni mosi ni mosi na Bula FM naba dua ena sere na gauna ni Dredre Mada kei Central Rental. Sa vo kece na 27 na miniti me 4 na kaloko. Ni sa bula. O yau o Watisoni Dalai. Qo ga e mosi donu. Namaki keirau mai na 3 ki na 7 ena veiyakavi, Moniti ki na Vakaraubuka. Qori ena Lali ni Yakavi. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Ena rawa me na vakilai na kaukauwa ni veika e kauta mai na cagilaba o Pam ena loma ni 18 ni aua mai oqo, me vaka ni sa toka ena ivakatagedegede 5 se category 5. Ena gauna mada ga oqo sa toso tani vakayawa tiko mai na noda vanua na cagilaba oqo, ka ra vakila toka na vakacaca ni cagi na wekada e Vanuatu. Ia na kauwai ga e koto ena gauna oqo, oya na taubi ni uca kei na kaukauwa ni cagi ena kauta mai o Pam. Sa na sogo tiko ni mataka na veikoronivuli taucoko ena noda vanua. Na itukutuku mai na Minisitiri ni Vuli ena yakavi edaidai, oya na kena qarauni na nodra bula na luveda e rui bibi, ka vakadeitaki na tikina oqo ni oti na bose kei na timi mai na tabana ni leqa tubukoso se na DSMAC. Ena nodra bose vata na veitabana vakamatanitu ena mataka edaidai, e sa vakadeitaki kina na nodra vakavakarau me baleta na cagilaba o Pam. E vakavinavinakataka o Ines Ratu na iliuliu ni tabana e qarava na leqa tubukoso ena noda vanua na vakavakarau era vakayacora na veitabana vakamatanitu. Era tiko tale ga ena bose na tabana ni kauveilatai damudamu, tabana ni ovisa kei na mataivalu. Tukuna o Seru Ratu ni rui bibi meda kila na lewenivanua ni sega ni dodonu me vakataotaka na noda toso na cagilaba. Ki na qito, namaki tiko na taubi ni uca ena vica na siga sa koto oqo e matada, ia ena sega ni vakataotaka na kena vakayacori na ikarua ni wavoki ni sotasota ni Pacific Rugby Challenge. Tukuna o Sale Sorovaki na vakailesilesi ni qito ni na qai vakadaroi ga kevaka e sa mani kaukauwa sara na veika e kauta mai na cagilaba o Pam, ka ra sa vakasalataki oti tale ga na vakailesilesi ni veitimi ena vuku ni tikina oqo. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka, o yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tu mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.